Hello, sopite ho. Tuni khon jong thusim khat na ngai kit tau hite. Tuni nikho a ina ngai kit diu chu ahile, lungset um minu kiti thusim kei hin sut ahin, lunglut tah a bul a kona chaina gei na ngai din kitem uve. Thusim chu sei pan tau hite. Satpu toh kilungset thu apan ahet tih phat in nilhah khat achanu Chingboi jah a, Chingboi, nang jong nungah nahitan, nadei nangai jong mi hung um ding ahin, gollhang lhen dan them in, numei hi khatvei seh aminset jong, pasal vel thum vel li aminset sanga jong min amu nem joh ji ahitai. Naji ding ahin government service lentah tong mi jong kati dih poi. Hinlah incheng thei dom mi kilhen le chun phante. Ajeh chu khonunga nahung genthei a, nipi gopi noiya louna nahin toh ding, nanu le ken kaphal lhon poi tin, thudang tampi jong aseiyin, Satpu toh kingai lhon thu vang chu aphapoh dih poi. Chingboi in jong apan angailut jeh a asei ahi chu ahethem in, hijongle lungsetna dihtah a Satpu ana lungset man ahitah jeh chun, insung genthei jeh a mohkhen jeng ding chu hahsa asai. Mihoi mipha ahi jeh chun, adei le angai gollhang dang jong aum ji thouvin, hinlah a u Satpu lungsetna ana kigui joppi man ahitah jeh chun, lungdang agel thei tapon, kitah tah in apang jinge. Alangkhat a Satpu chu apan athisan ahitah jeh chun, gollhang ahi vangin, aloi dang ho bangin jong hinkho amang thei ji pon. Niseh le nikho thah a sum alo jin, anu toh genthei tah in akikhosa lhon e. Anun phat seh le akomin, Boi, napa la um tapon, kei jong ichan kadam ding seithei ahipon. Kadam petpet in ji hi kinei doh tan. Kilungsetpi nanei lou jongle kiholkhoh inlang, nanei ahitah jongle kadam petpet in hin kipui jengin, injo le kamou mel jong muman louvin um khange, tia phat seh a ji nei dia asol jing jeh chun alung agim lheh jeng tai. Hitia anun ji nei dia ahin sol ji teng chule Satpu jong ji nei ding chu ahung kino jep jin, hinlah agel sao ji teng, insung genthei jeh in kisonbel nan adim kit ji e. Gelphah louva apan ahin dalhah a pat a, alekha sim jong aban jom thei talou ahi jeh chun, malama kinepna ding jong anei thei ji pon, anun ma phat seh a ji nei dinga asol jing jeh chun ama jong anu dam petpet a ji nei ding chun achaichai nan ahung kigel lha tai. Jan khat hi Satpun alungset Chingboi chu kimupi din chapang khat agakousah in, lentol pam a chun angah tai. Phat chomkhat jouvin Chingboi jong mailhai silsel le asam lha jinjen in ahung tan ahile, Satpu chun lhalih jan ma ahi jeh chun alungset nu chu hoichom asan, avet nom lheh jenge. Sei ding helou bangin alungset nu somai ngui hiu hiu chu achuti vet jeng tan ahile, Chingboi in lungdong tah in ahin houpin, ipi dia nei chuti vet jeng ham, tin ahin dong e. Hichun Satpu jong ahung kiphalam in, Chingboi jah a, tujan chu iti nahung kisem ham, nidang phat dang lai sanga hoichom chom kahin sah a, kahin vetchim theilou nahi tinau, tuni lha ipi me nahin ne em, tin aga dong in ahi. Chun Chingboi in adonbut kit in, ngame kahin ne e, he o, ipi dia ba neihin kou khoh ten ham, tin lungdong tah in aga dong kit in ahile, Satpun jong, namel mu louna jong sot thim ta a, namel jong kamu nom a, chule nakoma seinom khoh ten kanei jeh a kahin kou nahi je, tin adonbut e. Chuin alungset Chingboi khut chu atuh in, hung o, hilai thingphung noiya khun gatou hite, lhavah noiya tou jong chu anom nan, hinlah mi ache le avah le aum jing jeh in anom thei poi, tin alungset nu chu akai phei in, thingphung noiya chun agatou lhon tan ahi. Chun Chingboi in ajah a, he o, nangin ipi thu kakoma naseinom ham vang kahepon, ken jong nakoma seinom thil khat kanei e, kahin sei masat thei ding ham, aga tin ahile, Satpun jong lungset kamdam onem in, hin sei tang o, ipi thu ham, tin aga donbut e. Chun Chingboi in ajah a, He o, eini kingai hi kachun le jun ahetdoh lhon a konin eiphoh phoh jeng lhon e, nei lungset kahi nai, hivang chun ken jong kahin lungset nasa nge. Hinlah chun le ju lungdei lou sasa, lungtup imolso le ham le vangin hinkho lhunga eijui lhon ding hinam kagel kom le kalaidip adam ji e. Ole, ikikhen ngap ding hitam? Nang jong pasal pha nahin, kei sanga ahoi le apha hin kimu nanate, tin alungset satpu lunggel chu agah ve tan ahi. Agel lou lam beh a alungset nun khenna ding thimthu ahin lel jeng chu agel le, lhasetnan adimin sei ding jong ageldoh vah thei tapoi. Phat chomkhat jouvin aman jong alungset nu chu adonbut in ajah a, Nao, nachun le jun nalungset jeh a kei migenthei toh nakichen ding adei lhon lou ahi chu kahe nai. Hinlah ken jong kahin lungset mong mong e. Kahin lungset nasan dan hi nachun le jun nahin lungset na sangin jong sang jonte. Ken vang nanga din imacha jong it kanei pon. Kahinkho jeng jong nadin kaphal ngam e. In chen le lou chen lam iti le vang koima nung kapha jou poi. Chihna le thepna iti jongle alhinglel, gol le pai pha jou lou kahi bouve. Hinlah kahin lungset nasan dan vang hi atepi ding kahe poi. Nang banga kalungset ding jong um taponte. Chule kei banga nadinga ahin naphal ngam mi jong um ponte. Ven, lenna lhanga hin gol dang pai dang sima sim jou lou aum nai. Hijongle kei din lungmonna le kipana chu mi khat chungin bou aum e. Hichu koima dang ahipoi, nang nahi je. Nang banga kalungset ding midang um hile sot in namil tange. Kahinpeh lungsetna hi mil thei ding lungsetna ahipoi. Kalungset khat chu idia agenthei dinga kaphal ding ham? Genthei kahi jeh in nomtah in umsah nange vang kati ngam poi. Hinlah kajo chanin nalunghol ingting, nakipana din hinkho jong mang jing nange. Kei vang ikilungset khat toh ikichen pou le gentheina jong kakicha deh poi. Hinkho a khatvei bou jinei ding kihin, ilungset pen khat toh kichen ding kanom e, tin ajat jat asei jeng tan ahi. Hitia asei pet chun Chingboi in adonbut in, He o, aphate, mo ana lunggel kahin vet mai mai ahi bouve. Ken jong ken ding lung kagel ahi deh poi. Nang dalhan lungthah kengin lengdang thimthu sang thei deh ponge, ikilungset pou le gentheina ho jeh mai mai in kalung aneo poi. Mem hinkho a genthei ni um intin, nop nikho jong hung um tei nante. Ikilungto a ihinkhom thei kalval a jicha chu anom ding aumpoi, tin alungset dan le angaidan ho jong aseiyin, alungset satpu chu genthei jeh a lungneo kit lou din alhamon tan ahi. Alungset nun ahin le lhamon phat in satpu jong alung ahung mong dom tan. Alungset nu jah a, ipi jong nahin sei ham? Nakoma kasei got thucheng jong kasei ngam tapoi, aga tin ahile, Chingboi in kiphalam tah in adonbut in, Kate, hiche ho popo a chu pasal ipi nalungneo ham? Hin sei jeng o, ipi thu ham, tin adong e. Chun satpun jong kiphalam pumpum in, Nao, tunia nakoma kasei got thu hi nalunga jong nagel khah lou maithei ahi. Chule lungset nei chan vanga nanop lou maithei ahi. Hijongle kanun eiha solval jeh le kadinmun in ajil talou jeh in hin sei mai tange. Kikhen ding thu nasei kahepon, kicheng jeng tale hen kanom e. Ajeh chu kanu jong midang nute banga damthei a ahat jong ahitapon. Ama jeh a en jong ideidei kitong theilou, en idalhah le la aumpi ding umji talou, aboi dan khu neihet thempeh le chun iti kipah tangem? Kicheng hitin nangin henu umpi le insunga toh thei thei ho tong jin lang ken sum le pai holna thei thei jin hol inting, in chen lou chen semkhom tale hen kati chu o. Ole ipi lung nagel em, tin aseitai. Chomkhat setpi akingaito jouvin Chingboi in adonbut in ajah a, He o, tutah a kichen ding thu nasei pai jeng vang chu gel hahsa kasa bouve. Ikilungsetna jong sot lou lai, aim hima jong kigot masatna jong umlouva, Iti, imoh kichen jeng ding ham, kagel thei hih beh e, tin adonbut e. Hichun Satpun adonbut kit in, Chingboi, nagel chu adih nai, ken jong hiti chun kana gel in, tutah a ji nei ding kana nom poi. Hinlah kanun phat tina ji nei dia eisol jing a, kamou mel beh neimusah man in tia eisei sei jeng le, kei jong kahung kimoh gel lhah lo ahitai. Nao ahipoi, paten gel in, neilungset tahtah hile, kanu le kei khankho ding jong neigelpi inlang, nom jeng tan. Nang jal a henu jong alung ahung ol jep a, ken jong toh le tham phatea kahol thei ding chu pha nasah lou ham? Nasei bangin hiti hin um um lehen, tulai thulam leng atam ji toh, hin jo le nachun le jun, khenna gam in eihin puilut kha lhon inte. Hinkhoa ding monga neigel a, lungsetna dihtah neichan ahi nale, kathusei hi neinoppi jeng tan, nakisihna ding bol ponge. Neikichenpi poupou le, atui dep a kadep jeng ding ahi, tin achuti sei jeng tan ahile, Chingboi in jong alungset mama jeng ahitah jeh chun, ada nom tapon, aja a, He o, hinkhoa chenkhompi dia neidei lhen ahi a, kisih ponge tia ka angsunga nakihahsel ngam le, nang pasal nahi chule em? Ima jouse nangma thuthu himai tante, tin amoh noppi tan ahi. Hichun Satpun jong alungset Chingboi chu thu tam seisah talouvin, akhut ban jet a tu in, hinkhoa chenkhompi din a in lamin akipui phei tan ahi. In aga lhun lhon le, anu ana lup man tah jeh chun, Satpun aga kouvin anu jah a, He nu, nasei sei chu tujan in kahin molso tai. Hung thouvin lang, namounu chibai beh hung bol in, aga tipeh in ahile, anu jong alupna muna konin ahung thoudoh in, Chingboi chu chibai ahung bol e. Amounu mel aga mu chu hoi asan, akipah lheh jenge. Kipa thu tampi asei jouvin, achateni chu nupa hinkhoa um ding dan ho jong aseipeh in, tilkhouna thu tampi asei jouvin, taona amanpeh kit in aga lum tai. Anu aga lup nungin Satpun aji dia akipui Chingboi komin, Nao, khatvei din akicheng hita jongle hen, insung mi hetpehna le houbung mite hetpehna umlou lai ihi jeh in, achom chomin tujan chu jal tadi hite o. Mi vet din thenglou tah a kicheng bang jongle hen, houbunga ikilah lutna Pathen le mipi hetpeh ihi teng, ol in jalkhomna hite, atin ahile, Chingboi in jong hichu pha asan. Hijeh chun amani jong mun chom chomin ajal lhon tai. Alangkhat a Chingboi nu le pan Chingboi chu ana holmo lhon tan. Hoiya che a, ipi hung ti ham tin, jan sot samang jong jal theilou khop in, Chingboi hung vailhun ding chu angah ngah jeng lhon e. Jingkho hung vah nunga jong Chingboi ahung lou phat in, holna thei chan aga hol le lhon in ahile, mi khat le ni thusei a konin thil umdan chu amanin jong ahin hethem lhon tai. Chingboi le Satpu kicheng lhon ahitai ti thu ahet lhon phat in, Satpu te nucha chunga alunghang lheh jeng lhon in, hijeh chun Chingboi upa le aloi mi ni akipui lhon in Satpu te in lam chu ajon tauve. Alhun phat un, Chingboi, Chingboi, tin aga kouvun ahile, a u le apa o ajah phat in Chingboi chu akicha lheh jenge. Alangkhat a Satpun jong Chingboi chu hinkho phal ngama alungset ahitah jeh chun achu tuntun in ahile, Chingboi upa le aloi ho chun khong le dah chup in achom un, khotona beihel in avo tauve. Chingboi jong adasa san akai phei un, gari sunga akhom un ahile apon aval in, sennao bangin achuti ka jenge. Satpu le anu chu nuisi tah in ahouseuvin, avel a, hitia ahin suboi kit leu hisanga khoh jo cheh a abol diuvin agih tauve. Chingboi inkoten nuisi tah a ahou nau le athohna ho chu alel val jeh chun Satpu chu thipchet in aum jeng tan ahi. Khat hon jong abol nom jouseu akibol chai phat un Satpu te nucha chu adalha tauve. Hiche ni a kipat chun Chingboi chu asingsung miten phatechan achingtup un, achanga apotdoh ding jong aphal tapouve. Phatseh le aniteu chapa phat dan le hao dan ho aseipeh un, ama toh chun akichen le anopsah ding dan ho aseiyun, ajol jol jing tauve. Hinlah alungsetna chu sum le pai, nei le gou thil hoa kicho thei ahilou jeh chun, Chingboi in vang Satpu dalhah a angdang koi ding lung agel thei himhim poi. Alunga lamlhung lou ding banga agel kom jongle, agel sao ngam ji pon, Satpu toh akichen lou ding vang chu agel thei mong mong poi. A u Satpu angai val jeh chun angol abangin an ho jeng jong aneh nom ji tapoi. Alangkhat a Satpun jong Chingboi chu angai lheh in, hinlah singsung mite pal bang akisun jeh un, lungneo nan adim den tan ahi. Alungset Chingboi in angdang abelsan jing ding banga lung agel ji teng, lunglai giltui bang dap in na asan, pasal ahi vangin amo kisun lel jeng ji tai. Chuteng anun alhamon in, Boi, lungneo hih in, Pathen in nadinga agon ahile, tun ikal thim thu mei bangin jing jongle, ol ol in meilom bang hung kiho intin, alampi hung kihong kit nante, ijemtia aman nahin dalhah khah jongle, Pathen in nadinga agon lou hinte, ama sanga nahin lungset thei aphajo napeh kit thotho ding ahi, lungneo nading ima aumpoi, tin achapa Satpu chu lhep jijin, alhem lungmong jin ahi. Alungsetnu a dinga mitlhi puma letter asut a, asol jongle, akom agalhung jou ji pon, asingsung mite koma avaitham pa den ji tan ahi. Amani din kilungset kingai kiti chu laidip dapna le kana asoh tan ahile, nikhat nilhum jong chu hahsa asa mama jing ji lhon e. Chingboi inkoten athu chu selgu a Chingboi chu thipbeh a midang toh kichensah ding agel vangun, mi khat le ni a konin khosung mi jousen athu chu ahegam tauvin, amaho thu bou chu mitin houlimna thupi pen khosunga ahi jeng tai. Chingboi in laina tah le lhase tah a hinkho aman thu ahet phat un, aloi mi phabep in agaveuvin, nehthei jong achoipeh un, agatilkhouvun ahi. Kon ipi aseipeh vangin, alungmong thei himhim pon, alungset Satpu melmu ding kal bou angah lel e. Aloi ho lah a atahsan pen khat chu guhthim in akihoupin, Wednesday nikho le guhthim a ahung potdoh thei ding dan le Satpu toh mun gamla tah a akijam nom thu dan chu aseiyin, chule agolnu komin athusei ho chu koima dang koma seilouva, Satpu kom bouva ana sei a, Satpun Wednesday nikho le khopam a ana ngah din aseipeh e. Agolnu Chingboi thusei bangin Lhingchan jong koima dang koma seison pon, Satpu chu agakimupin, alungsetnu kamcheng ho le atepna thu ho chu agahetsah e. Hiche thu agajah chu Satpu jong kipahnan adimin, nikho hung lhun kal bou chu amo angah lel jeng tai. A inkote mitmu a kipah le thanom tah a an le tui ahol nom ji lou vangin, Chingboi in jong, injo le kilhasam khal val khante ati jeh chun, pamlang dunga apotdoh kah leu kihinsona din an le tui ho aganen agadon ji e. Phat le nikho jong achalchal in hetman louvin Wednesday nikho jong ahung lhung tan ahi. Kinkhoh tena inkote chu potdoh diu ahi jeh un, kotpi potdohna thei jouse apam langa akamun, Chingboi chu insunga achangseh a adalhauve. A inkoten adalhah phat un, Chingboi in jong jamdoh ding dan sotna kona alunga ana geltohsa ahitah jeh chun, asinmo dom jouse chu bag khat a ahengin, kotcha kona kikhailhahna ding khao ahol tan ahi. Vangphat umtah in apan vel khao dia achoh manlou lai athah kikoi chu akimaidoh in, aman jong hiche khao chu insunga khom khat a chun chahte in akhit in, akhut tol leuvin oltah in akikhaisuh tan ahi. Alangkhat a Satpun jong alungsetnu hung ding chu sun nipi noiyin anga in angah lel lheh jeng e. Hitichun Chingboi jong guhthim thim in achen, mi in vel ho jong akimusah nompoi. Ajeh chu mi koi tabang ham khat chun hin mudoh kha le, a inkote ahetsah a, ahin nungdel thei nalai u ahi jeh a chu mitin akihetsah nom lou ahi. Phat chomkhat jouvin ama jong kicha tah le thachol pumin satpu kom aga lhung tan ahile, kipah val jeh le kingai val tah jeh in akikoi man chet jeng lhonin, lungset set jong aum jeng lhon e. Hapta khat val bep bou kimuto louva um lhon ahi vangin, ana gong chom bangin akihe lhonin, khat le khat chu, "I nati ham, tukah chu nana gon chom toh abang e," tin akidong to lhon e. Aumdan chu khat le khat kingai val jeh a lunggimna le puldouna chun an jeng jong dei banga nehsah thei lhon lou jeh a, hitia chu ana gong chom lhon dan ahitai. Sei ding tampi um hen lang, kah a thim thu lel ding tam jongle kinoh angai jeh chun amani jong hetphah louna gam a ga kisel mang din akipatdoh lhon tai. Alungsetnu achan theina dia akipatdoh jeng vangin satpu chu anu chungin alung agim lheh jeng e, "Kapotdoh nung teng kanu hi iti akimanchah in, achangin akikhosa thei mong mong nadem," tia agel ji teng hahsa asan, achule anu apui ding jong ahi thei louna chin aum kit jeh in, agelna jouse chu agel boi e, amani jong ache che jeng lhonin ahile, kho khat a bus parking mun chu aga lhung lhon tai. Phat chomkhat Assam gam langa ga kisel mang ding ati lhon jeh chun amani jong bus a chun atoudoh lhon tai. Ajing sunin amaho jong akingahna diu mun chu aga lhung tauvin, hiko mun a kon chun eimiho chenna thinglhang lang chu kengin ajon kit lhon e. Satpu chu natong jing mi ahi jeh le pasal thahat ahi jeh chun alel thouna vangin kho asa beh pon. Hinlah Chingboi chu a iti a, kenga jong lamsao jot khalou ahi jeh le louna himhim tong khalou mi ahi jeh chun alel lheh jengin amal teni jong akohdoh leu jeng e. Lungset jal a gentheina athoh ahi jeh chun alel lheh vangin athoh hamham in apang tuntun e. Alel lhon val teng atoupa ji lhonin vacha tui theng setset lam koma hung long lha ho chu adonpa ji lhonin akisulip ji lhon e. Alungset nun alel val jeng ahet phat in satpun jong lungset jal in pot jouse le Chingboi chu adasa san apon ahile, Chingboi chu athao thim jeh chun agih in alel lheh jeng e. Hiti chun oltah in ache che jeng lhonin ahile, khothim tilin eimite chenna kho khat chu amani jong aga lhung lhon tai. Koimacha jong ami het lhon aum lou jeh chun kho alhun lhon jeng vangin ngam sunga bel ding ahe chom lhon poi. Hijeh chun amani jong lungdon ngahnan in khat a chun amoh vahlut jeng lhonin achanchin lhon thu ho le a in uva akicholsah diuvin asei lhon tai. Khatte jong genthei le hahsa ahi vangun, mi phate ana hi khah jeh un agel them un akicholsah tauve. Lel lheh lhon hen lang, chol lheh jeng lhon ta jongle kisil louva mi pon chunga mohlup jeng ding ahi thei lou jeh chun amani jong kisil din aga che lhon e. Chingboi vang chun alel val tah jeh in akeng jong akibai leuvin lungset jal a athohna ho chu hahsa lheh jeng e. In aga lhun kit lhon le aumna ten bu athohpi un, nagai poh ngathu namlet a kihon chu ahin thohpi uve. Agil lhon akil val tah jeh chun satpun vang same ne in ane jengin, hinlah Chingboi in vang a insunga atamjo a same le ngame ngen tobang ana neh jing ahi jeh chun aval lut hahsa asa lheh jeng e. Hijongle inneite mitmu din adu bang bangin aga ne jin, akam in vang adu hih beh jeng e. A itia hitobang lamsuh lamtou kal khalou ahi jeh chun alel lheh jengin alup lhah le a imut lhuh akitoh jengin kho le khang jong ahe pha tapoi. Satpun jong aloinu chu aven ahile alel dan chu ahethem in alungset lheh jeng e. Ama jeh a gimna le agentheina jong kicha louva Chingboi hung kipatdoh jeng chu hangsan asan, alungsetna jong akibelap e. In lama um achunnu aga geldoh kit le jan sotsa mang jong ajal thei tapon. Hiti chun jan kho chu kigelnan anei khovah tai. Alangkhat a Chingboi a inkoten aholmo phat un alung u hang thei lheh in, lunghan Thangtom vetsahnan, satpunu chu aga delkhum un, ni thum sunga Chingboi nahin nungthah lou leu, phalou ding ahi tin aga gih tauve. Satpunun jong imacha thu ahet phah lou ahi jeh chun, hangsan tah in, nanop nop neilo jeng tauvin, ken kasol doh lah ahipon. Kahet lou chu ipi kalo chom ding ham, tin mitlhi long pumin ahin donbut e. Athusei ho ngailou hela Chingboi in adalhah teitei jeh un, a inkote chu achunga lunghang thei lheh un, tua patna achung thu jong khol talou ding, inko lou kah a jong sim talou ding tin asei tauve. Itobanga gentheina athoh jongle kihetmosah a, chule ajineina a kona ahung kilekhah jongle banjal a ana san talou ding tin akihou lha tauve. Satpunu jong achate ni chungchang thun alung ajing lheh in, amani jeh in Chingboi inkoten ipi bep seu ahin boldoh kit tadiu vem tin alaidip adam lheh jeng e. Alangkhat a satpu teni loicha jong hitia mi in a mo um um jeng thei ahi lhon lou jeh chun, mi chang in si khat akisem phat lhon in, hiche in se dehduh a chun apansa hamham lhon tai. Maljin ahi lhon jeh le in se go kon khat a aum lhon jeh chun, mi koi tobang ham khat ho chun anoise thim kit jiuvin ahile, amani din athoh hahsa lheh jeng ji e. Hijongle, lungset jal a akhon ni geiya athoh lhung but lhon lou le, lamlhung lel thei nalai ahi lhon jeh chun, kineosah pumin athoh tuntun lhon in apang jing lhon e. Chingboi chu lekha them ahi vangin, koima toh akihet them lhon lou jeh chun, alekha het jong amangcha thei deh pon. Hijeh chun genthei tah in louna atong lhon in, mi lou a nikho tha sum akilo ji lhon e. Thinglhang lou chu agamlhat thei val jeh in atamjon lou agih ji lhon in ahile, Chingboi chun hahsa asa deh in alel lheh jeng ji e. A itih a louna jong ana tong kha lou ahi jeh chun, toh le tham ho jong athem pon, kiphat lam nan amathah ji e. Ama jeh a Chingboi in abol khah lou lou ahung bol a, gentheina tin cheng ahung thoh jeng chu satpun jong ahethem in alungset mama jeng e. Genthei kisahna tampi um vangin, a u satpun lungsetna sangpen a alungsetna a tui dep a adep jeng ahi jeh chun, Chingboi jong ajinei akisih deh pon, lungset jal a athoh ahi jeh chun, akhon ni geiya thoh lhung din akigel in alungneo deh poi. Hiti chun midang dang louvin jong agih lhon in, insunga thil le lo akhoh val ho jong ol ol in ahin kilam pan lhon tan ahile, Chingboi jong masang ngainan ahung hat lheh tan, toh le tham ho jong mi bang bangin ahung themdoh tan ahi. Hougut tah le kineosah tah a hinkho mang ahi lhon jeh chun, chomlou kah in mihon jong ahin hegam tauvin, mi lungset, mi homtho ahung changpai lhon tan ahi. Satpun lungset jal a, nao, kei chu lekha themlou kahin, hitia ulsa longa louna katoh jong hi kakilom mo poi. Hinlah nang vang lom jong nakilom pon, lel jong nalel val tai. Hijeh chun in a um inlang, vohcha ahcha ho joh vah inlang, school chapang ho hi lekha hil ji le chun phajon tin, ol jong ol jep in ati, atipeh jin ahile, Chingboi in, he u, nei lungset jeh a nasei ahi kahe nai. Hinlah kei vang nang koma um bou nom kasah e. Nachangseh a lou gamla tahtah a naga gih ding kaphal poi. Hiti hin genthei jong le hen, tongkhom hitin, kimangcha maimai jeng hite, tin lungset jal in achang lhakang nom ji lou thu chu asei e. Phat le nikho jong ana chalchal in, Chingboi teni umna jong asingsung miten ahin hedoh tauve. Hinlah phat sotpi chengkhom lhon ahitah jeh chun, Chingboi inkoten jong akaikhen nom deh tapouvin, ana sei bang uva, donlou paipai ding tin akigel lha tauve. Alangkhat a satpun ajan mangseh le anu chu amumu jing jin, anun ana holhol jing ji e. Hitia ajan manga anu amu jing phat in ama jong alunggel anom thei tapon. Hijeh chun khosung lama che ding lunggel ahin nei tai. Hinlah Chingboi in, injo le ka inkoten samgi bang eikhen khauvin te, tia adipdam thu asei kit teng, satpu jong akigel lha thei kit ji pon ahi. Nikhat kilom lou hel in akhoteu mi khat ahungin, Satpu teni koma anun anat alel jeh a, amani kouva ahin sol ahi dan thu chu ahung sei e. Khatpa kamchenga kona anun thil ahin kikah a, hinkho aman thu ajah phat in Satpu chu lunggimnan abumin, kanu toh damlai melin kakimu man lhon nadem tin alaidip adam lheh jenge. Khosung mite toh kihom tho lheh jongleu, chelou thei ahi lhon talou jeh chun amanin jong pot akigot lhonin, avangkho lam u chu agaldot lhon tai. Khosung aganai lhon le khonggin aja lhonin ahile, alungdonpi lheh jeng lhon e. Tutah a hoilang khong jong ging ham, ole kanu hin kavailhun jeng jong eina ngahdoh joulou ngap hitam, tin Satpu chun adip alai akidop jeng tan ahi. Khosung galut lhon le khonggin jong ahat cheh cheh in, chule khonggin na jong chu Satpu te in lam ahi ahin hethem lhon tai. Kanu hin eina dalha ahitai tia agel phat in aman jong abag ko jong asep lhan, a in lam chu thi delin adel phei tai. Agel bangbangin anu lungdamsa chu khosung miten ana toupi uvin, lainat tah in lhahna la ana sa uve. Anun ahung vailhun beh jong ana ngahdoh joulou chu agel le apon avalin, anu lungdamsa chunga chun sennau bangchan akap tai. He nu, inati ham, hung thou vo, nacha teni kahung vailhung lhon tai, nasei nom umlou ham? Vailhun nakin nasem nom lou jongle, vailhahna thu kamcheng khat beh nasei nom umlou ham? Idia hitia hi tongkam dam kisanpi theilouva maimit nasin jeng hitam? Nangin neidalhah le kon kamitmona a eilamhil a, kon kachung thu asei ding hitam? Kalung akham e, he nu, i kati ding ham? Tutah a janmu lip jeng din kahin phalpoi, he nu. Jinei dia neina solsol ji hilou ham? Idia namou toh nikhat beh jong nuikhom man louva haitan jeng nahi hitam? Nakoma kasei nom tampi aumin, doh nom jong tampi kanei ji. Hung thouvin lang, thaolha kaset den louna din kamcheng khat beh in neihin donbut in tin, achunnu lungdamsa chu akoiyin, achuti kah jeng tan ahi. Satpu kana le umchan chu ahung kikhom mipi jousen ave ngam pouvin, alainatpi thei lheh jeng uve. Adeh a khosunga minu teho chun apon adehset un, ahetlou kah un amitlhiuvin ana donbut gam jeng un ahi. Thilsoh chu Chingboi in jong phamo asa lheh in, anun ana dalhah lhon jeng chu apon aval jenge. Hijeh chun ama jong sennau bangin hakan japi maiyin akap jenge. Achunnu a-it lhon dan le angai lhon dan ahetthem jeh un, japi maiya adingdoh jousen jong Satpu teni loicha chu alhamon un, tilkhouna thu jong tampi asei uve. It lheh uhen lang, homtho lheh jongleu, mithi le mihing chu umkhom khom jeng thei ahitalou jeh chun, Satpunu lungdamsa chu avel a kimu kit talou din vuidohna kin anei tauve. Anun gelphah louva dalha a konin, Satpu chu puldouna le kisunlalnan ahinkho abomin, phat tinin anu toh nuihiuva ana lenkhom lhon lai nikho ho ageldoh in angai lheh jenge. Anu angaival jeh chun alhan jong hoitah in asempi in, pahcha hoitah tah ho jong akimvelin aphupi e. Anun ahetphah ding hitahih jongle, angailutna vetsahnan alhan jong chu aga sungim jingin ahi. Pathen lungsetna jalin Chingboi jong achung ahung gih tan ahile, masang bangin na jong atong thei tapon, adu khat jong ana thei ji tapoi. Insunga neh ding chah ding aumlouna kah in, ama neh thei ding chu alhasam lheh jenge. Minu mipa ten ahet diu ahin, numei naovop lai le alosuh a, adu khat jong adu modoh ji a, lungna chima thil imacha jong aneh thei ji lou ahitai. Chule naovop lai a hi ajeh neh ngailou thil jong tampi um kit nalai ahi. Asunga acha khankho ding gelkhohna jalin Chingboi in jong athenglou, aphalou ho chu angolin, acha damna ding le hoina ding gelkhohna jalin, louthem hon neh dia apeh ho chu adu lou jongle kihambol tah in ane teitei ji e. aloinun nao avop phat in Satpu chu in le louva akihambol lheh in, insunga natoh ho ajong jo chan in aloinu chu angaijang ji e. Hiti chun phat le nikho jong ana chalchal in, anao nei phat u jong ahung lhung tai. Aloinun nao sonat ahin lel phat in, Satpun jong agang lam in khosunga mi nao dom thei ho chu kino tah in aga kou khom tai. Ami kou hon jong agel khoh thei lheh un, kino tah in ahung lhung pai tauve. Pathen lungsetna jal in chapa hoitah khat ahin nei lhon tan ahile, Satpu teni jicha jong akipah lheh jeng lhon e. Chingboi in chubanga nao sonat thoh lel puma mitlhi chujat le thisan tampi asen vangin, anaocha mel aga mu chun athohnatna ho jong a-ol chom bangin ahen, kipahnan adimset tan ahi. Anao neinauva thisan mat ho le naojun le eh ho chu kidahna neilou helin, Satpun ngailutna nei pumin ahin sop pan tai. Aman abol lou le abol ding mi umlou ahi jeh chun, aji le acha khankho ding gelnan ama jong akipumpeh jeng e. Naocha min dingin apumin alauvin, Ginminlen tin amin vo lhonin, ngailut jal in Minlen tin akou ji lhon e. Hiti chun naosen jong ahung khanglen jep jep in, achunnu natna ho jong ol ol in ahung dam theng tan ahi. Aloinu ahung dam phat in, insunga toh ding ho chu aloinu anganse thei tan, lou natoh chu phatechan ahin tong jom thei tai. Cha le nao anei lhon jeng tah vangin, alangkhat a Chingboi inkote chu alung u adam thei himhim pon. Hijeh chun agenthei, ahahsat nau le panpi angainauvin jong akihet mosah jing un ahi. Phat le nikho jong achalchal in, Minlen jong kum 2 vel ahung hitan, lam jong ajot thei in, pao jong apao thei tai. Minlen jal in insunga kipana le lungmonna ahung kibelap cheh cheh in ahile, genthei te ahi vang un, kingailu tah le kihomtho tah in acheng khom thei un, nom asauve. Anun, sun teng, khosunga chapang ho lekha ahil teng, achapa Minlen jong 1, 2, 3, ABC ti ho ahil jin ahile, Minlen chun lekha ahethei lheh in, school akai lou vangin ABC ho chu abai hat soh tai. Insunga kisinmo jeh le kah lah a kihetthem lou jeh a kinahna thei um kom jongle, chapang khankho ding gelkhohna jal in, anu le apa chu akina nom ji lhon pon, amo kihet them to jeng ji lhon e. Cha le nao ahin nei lhon phat in, toh ding le tham ding jong ahung tam cheh cheh in, chule mi henga taona ding jong ahung tam cheh cheh tan ahi. Chapang khankho ding gelkhohna jal in, mi koma seinom lou lou jong ahin sei pan lhon in, chule mi natoh nom lou lou ho jong ahin tong pan lhon tai. Hiti chun, ji le cha nei a inchen lou chen gasem kiti chu ahah dan amanin jong ol ol in ahin hethem be be lhon tan ahi. Lha phabep jouvin Chingboi jong achung ahung gih kit tan ahile, dei bangin aloipa chu toh le tham in akithopi thei ji tapoi. Neh ding thil khat tou anei jongle achapa chu anehsah in aman angol jeng ji e. Ni ham anei le ajipa le achapa chu anehsah in aman angol kit in, hijongle kipah tah a hinkho mang jing bangin phat jousen amai alhai jingin, osangin jong aji le achapa chu ahoupi ji poi. Minu ten ichan geija aji le achate alungset ham, Chingboi chunga konin mudoh thei jin aume. Chingboi chu mipha, numei nunnem tah ahi jeh chun, insah le inlhang hon jong angai thei lheh un, sun le jan in kholai leng ding mi jong abei khapoi. Hougut mi ahi toh lekha ma aga het kit jeh chun, khosunga nuten jong kiloikhomnan General Secretary a pansah un ahomtho lheh jeng uve. Hitobang numei pha akimu chu Satpu jong kithang-atnan adimin, gentheina tampi athoh vangin aji nei chu akisih poi. Sun teng louva ache kom jongle, sun ni lhum lhumin ajinu le achapa chu alunga agelin, tuhin ipi abol lhon tadem, nilhah teng ipi pohpeh leng akipah lhon dem tin agelgel jing ji e. Phat le nikho, kum le lha jong achalchalin, anao nei phat u jong ahung lhing kit tai. Pathen lungsetna jal in nao jong dam le bit in anei kit tauvin, numei ahi jeh chun anom in alosah tauve. Cha le nao a in hao cheh cheh lhon le amani din jong pohgih chu ahung kibe cheh cheh tan ahi. Chingboi nu le pan jong a hinkho lhung keiya donda a, insung mi a jong avel a sim kit talou ding ati lhon vangin, sunggil a acha lhon angailutna chu abei deh pon, hijeh chun ahung vil pan lhon tai. Achanun asei lhon ana ngai hih jongle, agenthei dan ho le aji neina mun a hapan dan ho chu amit tah a aga mudoh lhon phat in ave jou lhon tapon. Hijeh chun insunga nei le gou ho jong hop thei thei ahom lhon in, chohpeh thei thei jong achohpeh lhon tan ahi. Kum hiti chanpi anu le apan ahing ham athi ham ti jong don louva not thap lhon nunga tua hitia ahung bol lhon chu agel le kiphatlam nan jong adin in, akipana jong asan jeh chun kipana mitlhi alungdoh leu jeng e. Hitia thinglhang lou bol jenga akinso diu chu Chingboi nu le pan hahsa asahpeh lhon jeh in Satpu chu gari tol akijilsah lhon in, amaho gari khat chu atolsah lhon tai. Abang le insunga toh thei thei jong atohsah ji lhon in, nikho thaval val sum ape ji lhon e. Anu le apan chubanga angailutna thil tampi alamdoh peh lhon vangin, Chingboi in kiletsahpi nan jong anei deh pon, ajipa chu pasal hinan jabol tah in abol jing e. Satpu chu insunga mipa khat hita jongle sepai beh apandoh ding adeisah peh lhon jeh chun jingkah teng practice ho jong habol din asol ji lhon e. Satpu jong mi sei ngai tah ahi jeh chun akihambol lheh in, phat ong anei kom le lhai hen lang chop hijongle pontho tah in abol jing e. Mi bang tah in incheng hih jongleu apate panpi hatna jal in masang lai ngainan amaho jong anopsah lheh tauve. Masanga achapan cycle nei chohpeh un tia ana kiphin phin a ana chohpeh jou lou u jong chu tun achohpeh lhon tan ahile, Minlen jong anu le apa chungin akipah lheh jeng e. Achate ni jong Pathen jal in adam thei lheh jeng lhon in, kum le lha kihei bangin akhangtou tou lhon in ahi. Aji achate khankho ding gelkhohna jal a lungguh a genthei athohna tampi ho le nao neina a thisan tampi asen tah jeh chun Chingboi chu amel adang cheh cheh in, amel hoina jong pahcha bangin ahung mol diu diu tan ahi. Alangkhat a Satpu sepai kivetsah ding ana tiu jong chu phat le nikho ahung lhung tan, aga lhai le vangphat umtah in ahung lhaidoh jet in ahi. Medical ho le ipi pi hon jong alhing gam tan, training abol ding bou chu akivat tai. Ka hinkhoa sepai hung kipang inte tia jong lunga ana gel phah lou ahi jeh chun, mi athanop cheh vangin Satpu thanopna chu asang dehset e. Ache ding konin aloinun maicham asempi in, ju le sa khamna thei thil hoa na kikangse ding, nahung kingolsah louhel ding ahije, mipa khat le Christian khat nahin chingthei tah a hinkho naman ding apoimo e tin, thudang tampi jong aseiyin, ajipa chu khamna thei thil hoa kingolsah louhel din atem e. Nom henlang da jongle calling letter amu tah jeh chun Satpu jong aji le achate dalhan vangkho dang ana jon tai. Lha phabep jouvin training jong ahin chai tan, Indian Army ahung pang tai. Aumna muna kona aji achate aga galdot ji teng, mol le lhang sim jou louvin akhen u ahi jeh chun, amang jin jen in a inkote chu angai lheh jing ji e. Sum le pai jong ahin sang tan ahile, masang ngainan nei le gou jong akihalamdoh lheh jing tauvin, nom asa lheh jing tauve. Ahung inchen thei dom phat un, khosunga ahahsa, adamlou ho jong akithopi thei tauve. Chingboi chu numei phatah ahi jeh chun, min jong angap sung thei un, ahahsat kom jongleu lungdon ngah nan aga nei jiuvin ahile, Chingboi in jong engset thangthip kiti ho abol nom pon, ajo chan in mi adin thilpha abol jing e. Alangkhat a Satpu jong aloinun ju don louhel dia ana vailhah ahi jeh chun, aloi hon Ju donpi dia atep teng u jongle anom ji pon, thengtah in hinkho amang jing e. Soti amu a, in lama ache teng jongle aji le achate adin von hoi tahtah achohpeh in, ama ding sangin jong aji le achate ding chu agelkhoh peh jo jin ahi. Chubang chun Chingboi in jong ama ding sangin aji le achate khankho ding agelkhoh jon ahi. Satpu sepai apandoh kal jong kum 3 ahung lhing kit tan, amani nupan jong nao khat anei be kit lhon tai. Cha thum anei lhon tah vangin, masanga cha khat bep ana nei lhon lai sangin jong ahithei jo tauvin ahile, sum le pai, neh le chah ho a lungkhamna chu insunga alhom tai. Vangset umtah in Chingboi chu cha thum ahin nei a konin sungnat ahen, ahivei ase cheh cheh jeng tai. Masanga ana nou chetna, ana phot teh nu chu tun maihing ahin veijin agong lheh jeng tai. Alangkhat a Satpu vang chu neh tuitui aneh jeh le lunggimna jong anei lhom phat in atahsa jong aphot teh in ahoi cheh cheh jeng e. Nipi noiya louna ana toh ji lai sangin jong amai atheng jon, akum atam cheh cheh vangin amel chu achul deh poi. Kum le lha, phat le ni kihei jing bangin Satpu lunggel jong ahung kikhel in, ju le sa ho jong ahin bol pan tai. Party bol ti ho jong atha ahung nom cheh cheh in, party bolna dunga nungah ho jong ahin dai pan tan ahi. Government sum sangma ahi jeh chun nungah hon jong adei thei lheh un ahile, lhepna thangkol sungin avahlut dih dih jeng tai. Aman vang akihet phah pon, ahinkho man dan ahin khel joh chu nom asan, amasang lampi a ipi akimaitopi ding ham ti jong agel pha tapoi. Ju adon a, ju ahung kham teng daichat vai ding nungah ahol in, ajong ajel in hinkho chu ahin mang pan tan ahi. Aji le achaten kineppi tah le kisonpi tah anei lam u chu henasan helou bangin hinkho amang e. Ama loinu avet a, nungah dangdang ho avet ji teng Chingboi chu apah hoina jouse mulgam ahitah jeh chun nungah ho lamin joh alungthim acheng jo tan ahi. Satpu kichepna jong ahung val cheh cheh in, Nengcha kiti nungah khat chu aji bangin ahin gel jeng tai. Nengcha toh nupa banga hinkho thenglou tah a ahin mankhom jing phat in, aloinu sangin jong Nengcha chu ahin ngai jo tan. Nengchan jong atahsa pumpi apehsa ahitah jeh chun Satpu chu lhakang ding agel thei tapoi. Akimu til lhon a Satpun, "Gollhang thengsel kahi," ana ti jeh a, chuchan hinkho ana manpi khah lou ahitah jeh chun, vainunga upa ahi ahin hetdoh nungin jong adalha nom deh tapoi. Ajeh chu Satpu dalhah a jidang nei ding jong kisong lel lheh jeng dan ahitai. Aumna mun langa jolthah asai phat in, aji le achate jong masang bangin ahoupi nom ji tapon, a inkoten apao o jah nom jeh a ahin phone kom u jongle, aboina thu ngen aseipeh in athat loi ji tan ahi. Hitia apao umchan nilim kihei banga ahung mo kikhel jeng chu Chingboi in kidang asan, alungkhampi lheh jeng e. Ginmona khat jong ahin nei tan, hinlah amit tah a amu thil ahilou jeh chun ipi seiji jong ahechom thei deh poi. Hijongle lungthim choldo theilouna khat anei jing tan ahi. Satpu chu in ahung kom jongle masang lai toh abang tapon, atoh alu thah dan in akipei chelchul in kholai avah vah jeng tai. Masanga ahung teng aji le achate toh kihom tho tah a aphat jouse ana manchai ji ahin, jolthah ahin sai phat in vang aumchan chu akikhel lheh jeng tai. Aumchan le ahoulim dan ho jong aloinun kidang asah jeh in, "Minlenpa, sepai napan a konin na hinkho man dan akikhel lheh jeng te. Kachunga hi ipi lungbukim louna le lungnopmona nanei ham?" tia adoh kom jongle, phaten jong alunggel aseipeh ji pon. Phat kikhel dungjuiya mihem hinkho dan jong kikhel ji ahi bouve. Koi abang banga um um jeng ding ham tin ilou thet in aga donbut ji e. Aloinu chunga monna le kipana anei talou vangin, a inkote jal a hichan hung gei thei bep ahi jeh chun, ahina ho chu ahetsah ngam pon, akilep lep jing e. Akam chengtah a thil umdan ho aseidoh lou vangin, ahinkho mandan a konin Chingboi in thil um ding dan chu ahethei thouvin, hinlah mitsut lou ahijeh chun, na chuti mong mong e tin ima aha seithei deh ji poi. Ajipan abol dan alunglhai lou jeh a otdoh jeng ding agel kom jongle, achaten angaithei val jeh un, achate khankho ding gelkhoh nan adalha thei deh ji pon, mitlhi pumin apang tuntun e. Kum phabep pi chu Satpu jong ahung kisel jou nan, hinlah thu hi huiya leng tobang ana hi jeh chun, Chingboi in jong aloipa kikhosah dan thu chu akhoho kamchinga konin ajatan, amittah in jong aloinu le mengcha lim kilahkhomna khat jong ahin kimudoh tai. Chubanga ajipa kisonpi a aginchat bang lou hela hinkho ahin man jeng chu agel le, apon avalin sennao bangin akap tai. Akapet chu Minlen in ana mu ahi jeh chun, anaote ni apuijin, He nu, idia nakap ham, tin amaho ucha jong anu kap manin agamoh kap jeng tauvin ahile, Chingboi in jong ama kap jeh a achate amoh kap jeng u chu avet le, alungse valin, hijeh chun gangtah in amitlhi akitheh hulin, Boi, nangho ding gelkhohna a pa henga katao le kahung lhisuh kha ahibouve, tin ajou jou aseiyin, apa umchan dihlou dan thu chu achate jong ahetsah nom deh poi. Minu khat hinan aji le achate lung aphat tinin aholin, jochenin apang jing e. Hinlah ajipan hetthempeh louvin jolthah asaikhum jeng tan ahile, Chingboi lungchang chu hema kidou bangin na asan, kilhem lungmong ding dan jong ahethem thei tapoi. Achung thu chu a inkoten hin hedoh khaleu sangtah gei jeng ding ahi ti ahet jeh chun, Chingboi in a inkote jong ahetsah ngam pon, ajipa chu semphat teitei ding agong jing nalai e. Hijeh chun nikhat jong hi aloipa komin, Minlen pa, sepai napan a sum le pai nasan jong chu apha lheh jeng nai. Hinlah sepai napan a konin insung a hin nopna le kipahna hi alhom cheh cheh bangin kahen. Hijeh chun hai jeng tele chun kadeisah e. Igenthei jongleu genthei khom u hitin, ineh neh u nekhom jeng tau hite. Nang jong hitia hi na um um le, ichung uva hi phatnan vai ahin hop lou ding ahi, atin ahile, Satpu chu alunghangin, Kei sepai kapan jeh a mi nei nei inei uva, neh le chah ning lhingsel a i um thei u ahi lam nahet lou ham? Anahna a kipangdoh a, nipi dai noiya louna avel a tohsah kit ding neiti ham? Nathuhet jong chu adih ahipoi. Kaloi ho naote ahibouve. Mo a loi le gol hina jal a lim kaga kilah khom maimai lhon ahibouve, tin ajat jat aseiyin akilep jing nalai e. Aloipa ahung lunghan teng Chingboi chu kichatna le lhasetnan adimin aseinom cheng jong aseidoh thei ji tapoi. Satpu jong khatvei vei le aumchan chu ahung kideimo thim jin, hinlah Nengcha mel amu kit ji teng abep bep in hinkho chu amang kit ji thotho ve. Alangkhat a Chingboi chu alungthim anop thei mong mong tapon ahile, jan teng jan kho ding akigel mon, sun teng sun kho alhum mo kit jin ahile, atahsan athoh lel in agong cheh cheh jeng tai. Ajipan asilung ahin hei a, avel a insung nom asem kit theina diuvin pa henga jochan in atao tao jeng ji e. Alungthim natna le agentheina ho chu achaten la ahet phah peh himhim pouvin, abang le nehthei nei choh peh in, abang le nei pon tin asuboi jing un ahi. Apa mitmo jeh a achate suhlhaset khah ding anop lou jeh chun, ajochan in achate lung chu ahol in, kipah tah a hinkho mang dan in amaisu chu achate mitmu din alhaisah jing e. Hinlah athohnatna asan val tah jeh chun atahsa akim jing in, aveisetna kah in aveisetna apun be ben ahi. Akigel ji kom le hamvangse akisa ji tah in, ajinei masanga anu le apa thusei ana ngailou chu abolkhel lenpen dan in akigel leu ji e. Kanu le kapan kakichen lhon ding chubanga ana jahda a kakichenpi teitei jeh a, hitia hi hinkho kaman lo ngap jong hitam tin, akisih kom jong abeida tapoi. Hijongle cha le nao nei nunga kisih a aphachom ding chu aum tapoi. Masanga agenthei nikho uva kilungtoh tah a ana chenkhom lai nikho ho chu alhangai jin, sum le pai, nei le gou ho jeh a insung hi mohnop jeng ahipoi ti chu aman jong ahin hethem cheh cheh tan ahi. Phat chesa a kilungtoh lai nikho ho chu kou kit thei hen lang, kikou kit mai le kanom e. Tua nei le gou tampi kanei vangun, kalungsunga kipana le lungmonna umlou phat in, katahsan jong ajou tapoi, tin phat chesa ho lhavang ngaiyin, aphat jousen hinkho amang jing tai. Akhanghoi lai nikho ho la go banga donthah kit thei ding ahitah lou jeh chun, gentheina jong thoh tuntun a taona toh thoh a ajipa semphat ding chu agelkhoh pen tan ahi. Hinla satpon, silung ahin hei a, ahinkho man dan ahin khel kit ding chu ahahsa lheh jeng tai. Ajeh chu ningchan, nei khen poupou le kakitha ding. Nang jong dama leiset hinkho naman dih lou ding ahi, tia ana gihsa ahi jeh chun, satpudin jong ningcha nungsun ding chu ahah lheh jeng tai. Alangkhat a ningchapa chu thingnoi mi lamkai lentah ahi jeh chun, ningcha chu amohnop thap jeng thei tapoi. Chingboi ngaina a amel jong hoijo mama ahi jeh chun, dei jong adei thouvin, hinlah amalam khankho ding avet ji teng meibang athim ji e. Hinkho nom aman jong ama din lhohsatna bep ahung soh pan tai. Alangkhat a Chingboi inkoten jong satpu kichep dan jouse chu ahegam tauvin, hinlah aloinu Chingboi in akamcheng tah a aseidoh khah lou jeh chun, akihetmosah jong un, akitim hamham uve. Chingboi chu ipi ham khat tou ahin lo khah le vang, sangtah a kibolpi ding tin, satpu chung un alung u chu ahang thei lheh jeng e. Chingboi chu numei pha ahi jeh chun, aloipa aminset khah ding jong anom pon. Hijeh chun mitlhi long chut chut in ataopeh jing nalai e. Chapang umhel in a e akikhoi kha e, kiti bangin, satpu le ningcha umchan jong aval cheh cheh phat in, hetlou kah in ningchan nao ahin vop kha tai. Nao suhlhah ding ati lhon le nao chu ana let thim man tah jeh chun, anu din kichat aum kit in ahile, abol ngam kit lhon tapoi. Ahimhima jong chuchan pha lhon ta jongle, nao khat ga suhlhah lom lom ding chu Pathen in athet pen khat ahi jeh chun, amanin jong angam kit lhon poi. Hitia nao vop ahi ahin kihet phat in ningchan kichen ding thu ahin chuti sei jeng tan ahile, satpu chu alhohsat ahung kipan tai. Moh donda jeng ding jong hithei lou, kichenpi ding jong chula achung thu asan ding akihet jeh chun, agelna jouse agel boi in, hahsa asa lheh jeng tai. Ningchan, nei kichenpi lou le kalungdamsa namu ding ahi, katahsa kichepna a nanei khopset nunga nei dalhah le kamoh nop lou ding ahi, tia agih toh thua kichenpi ding thu ahin chuti sei jeng phat in aman jong alona jeh ahethei tapon, amoh kipui jeng tan ahi. Akipui jeng vangin a in lamin jong apui ngam deh pon. Hijeh chun khopi sunga in bara khat alan, hilai muna chun aumsah tai. Phat ong anei kom le agache jin, avat apai ho jong agachohpeh ji e. Akigin lou kah a, ji ni anei phat in sum le pai jong anei man ji tapon, khat langa athot lou kah le khat langa athot kit angai ji e. Akichenpi jeng vangin guhthima amoh kichenpi maimai ahi ti ningchan ahet phat in alunghangin, nikhat jumlam jalam helou bangin alim lhon tampi chu mi mitmu din ahin tahdoh in, akicheng lhon ahitah dan thu jong ahin tahlang e. Hichu Chingboi inkoten jong ana mudoh phat un, alung u ahang thei lheh in, satpu chu adinmun hung kisuhchet din akou tauve. Chingboi inkote toh kimaito ding akichat jeh chun, aphat phat nan thu aseiyin, aji teni chu akop got jeng dan ahi thu kiphalam pumin asei e. Hiche thu asei tahtah jeh chun, Chingboi inkote chu tangtel kisih tan abangun, alung u adam thei himhim tapoi. Chingboi jong hung kile kit din aga kouvun, hinlah Chingboi chu ana nompoi. Ajipan abolna ho chu agel le alha ase lheh jeng nan, hinlah kho hephalou achate chu avet kit le lungsetnan adim e. Anu le apa thingna lai geh gu a kho helou chapang hon chaga banga hinkho ahin man jeng diu chu agel le ave jou pon. Hijeh chun achate khankho ding gelkhohna jal in apang tuntun in ahi. Mi tampin a-oimo uvin, najipan hibang silai a nabol ta a, idia nadalhah lou ham? Kei hileng vang sotna kadalhah ding ahitai, tin aseipeh jiuve. Chuteng Chingboi in lunlhi pumin adonbut in, kadinmun a hin nangho jong ding leu chun moh dalhah jeng nom pouvin nate. Kajipa hi khatvei hung kile kit inte tia tahsanna kanei jeh a, ka um teitei jong ahi deh tapoi. Kachate chagat ding le agenthei diu kaphal lou jeh a, ka um teitei ahi bouve. Apan jong ngailu khat nauvinte, chule anu thah nuvin jong ngailu tho nante. Hinlah ahingnu, ken kangailut bangin koimachan kachate hi ngailu jou pouvinte, atin, achate chu aven, amoh lhisoh ji tan ahi. Chuteng khat hon jong seibe ding ahe ji tapouvin, Chingboi chu alhamon jo ji tauve. O hoilam ba hitam, noma lenkhom lai nikho ho hung kihei kit lou ding hitam, naobang nuina ding le lunlhi hulna din hung kile kit mai le chun kanom e. Lunlhin jong ajou tapon, tahsan jong ajou tapoi. Hiti ding bep a gentheina tincheng ina thoh ham? Sangmol lepma kensa lungtui nu bon gom khat a alon khom thei le, hiding kum sotpi nupa hinkho mangsa eini. Hiti maimai a hi i um jeng ham? Nang louvin lunggel jong kanei thei pon, nopna le kipahna jong kanei thei poi. Laidip adap in einem ding aumpoi. Jalna chung lunggel ngahna mun jeng jong kei din kana mun asoh tai. Thaolha setnan gel lou jen in, lhahnan tongkam dam toh ponge, tin sennao bangin amoh kah ji tan ahi. Amilom nante tia hibang puldouna hi eichan ahile, gel themthem in gel ingting, sang themthem in sang tange tia akigel ji vangin, alungin amil thei deh ji pon, phat tinin phat chesa a noplai nikho ho ageldoh in, lungto a lenlai phat ho chu angai lheh jeng ji e. Jan teng jongle achate imut nungin akigel jin ahile, vangse akisa lheh jeng jin, khankho thim thu ho gelchai thei louvin, jing alva ahung khon jin, taikho avah den ji tai. Phat chomcha eimut kom jongle amangin ajipa le Nengcha chu amu kit jin ahile, anai alai ana lheh jeng ji e. Ahung khah teng ajan mang ahi chu ahin hethem bep jin, chuteng aman jong tongdon theilou ajan mang komin, jan mang, nang beh in jong nopna neipeh o, kahinkho hi alhaleng val tan, katahsan ajou tapoi, tin ahoupi ji e. Chollhanu hung soh kom jongle, chung chollhanu hung tol kom o, laitol lengkhom hite, nang beh in neihethem inlang, molpang lep lou jen in navah noiya khankho thim thu cheng sut ingting, naobang kilhem inge, tin lainat val jin chollhanu kisan chu ahoupi jeng ji tan ahi. Hibang tah a puldouna le gentheina athoh gim vangin, achate chu akana ho amusah nom ji pon. Achate imut nung teng jan khosot samang jal mo leuvin akigelin, amaiya lonlhi chu thonggo bangin ahung longlha ji e. Alonlhi aha lon val teng, kabenga hung longlha lonlhi ho hi lungneo jeh le lunglhom jeh a bou nagel ham? Chul joulou lungsetna le hinglai puldouna jeh a hung longlha ahi je, hethem inlang. Neihung ve le chun kasen angkoi, nang jeng jong lung-oi deh pon nate, tin ajah phah peh ding ahilou vangin ajipa chu aga houpi ji e. Apuldouna athoh lel val jeh chun atahsan jong adou jou tapon, lunggel jeng jong nei thei louvin angol lo deh chet jeng tan ahi. Pasal abang khat in, Chingboi jah in, najipa chu hung kile kit tapon te. Hitia hinglai puldou lonlhi puma nathoh thoh sangin, eini kicheng le hen, nang din jong phante, nen khoman dan ho kavet le kahin lungset lheh e, kei koma um le chun kakipasah jing ding, namaiya mitlhi jong kalonsah lou ding ahi, tin kichenpi din agajol jiuvin, hinlah Chingboi in avel a, ji nei kit ding chu agel thei tapon, achate toh kilha kang ding chu agel thei mong mong tapoi. Hitia chu hinkho aman man le ajo lou ding ahet phat in aman jong ngai lheh inting, kou kit nom jongleng ahung kile kit thei ding lah ahitapon, kachate khankho ding gelnan milmon miling ting, ijakai bol thei Pathen kom joh hi bel tange atin, taona lama joh akipe jo tan ahi. Pathen henga lungmonna dinga ahung tao jing phat in Pathen in jong ataona asanpi in, phat masa lai sangin ahung lungmong thei jep tan ahi. Alangkhat a Satpun jong jithah anei jing tah vangin, aji le achate chu alunga amoh mil jing thei pon, phat tinin, kaji le kachate hin iti hinkho amang diuvem, tin ageldoh jinge. Ahinkho man dan jong akisih ji lheh in, hinlah Nengchan jong cha le nao anei ahitah jeh chun amoh dalhah jeng thei tapoi. Jithah anei tah vangin, aji le achate kimanchahna ding aguhgu in sum jong athot in, hinlah hiho chu Chingboi in lainatna bep in bou aneilo tan ahi. Hijeh chun apan sum ahin thot jouse chu achapa bank account ahonpi a chun akoipi in, aman thei khamkham a aholdoh ho a chun bou achate chu akimanchahpi ji tan ahi. Achaten, kapa hoiya um hitam, itih le hung kit ding ham, tia adoh kom ule ahetlou kah in amitlhin ahin donbut in, chuteng aman jong gangtah in amitlhi chu atheh hul in, Kashmir langpeh a um ahin, thu aphat teng hung kit tante, hilang khu galguh bol thingnoi mi atam jeh uva, che le vah le jong boi ahi, tin achate lungmonna din ajou jou asei ji e. Athi nunga Pa koma alhun teng Pathen in ana lamto a, amitlhi jong atheh hulpeh ding, chuteng leiset gimna le gentheina ho jouse jong amilgam ding agel ji teng lhunkal angah lel lheh jeng ji e. Hinlah chate khankho ding agel kit ji teng puldou mitlhi puma hinkho mang ahi vangin, kum sotpi dambe nalai ding anom kit ji e. Kum le lha athah jing bangin, Minlen te ucha jong nungah gollhang ahung hi gam tauvin, lekha them tahtah jong le kisonpi um tahtah jong ahung hi gam tauve. Aneo uva pat a anun genthei tah a ahinkho khah u ahi jeh chun, amaho uchan jong anu chu angailu lheh un, ahomtho lheh jeng tauve. Achate ngailutna achanna ho jal le khatvei dinga achate jong amiso gam ahitah jeh chun, Chingboi kalai lonlhi jong ahul in, kipah le thanom tah in achate toh hinkho amang khom tauve. Hiche thusim kahin sutlona hi, nuten ichan geiya achate angailut uva, akhohsah u ham ti kahin seidoh nom jeh a kahin sut ahi ji. Mipa ten jong achateu angailut thei cheh un, hinlah minu ten achateu angailut nau le akhohsah dan hi asang jon, amaho ding sangin jong achate diu ding agel khoh jo jiuve. Hijongle mi jouse vang akibang deh pon, nupha sanga papha nei jong mi beida ponte. Hinlah mi atamjo hin apa sangin anu joh angai ji e. Ajeh chu anun phat atamjo a aumpi jeh le ahingnu ahi jeh a achate angailutna jong hi sang dehset ahi. Nute atamjo hin achate angailut jeh u le akhankho diu agel khoh jal a, gentheina tincheng athoh uva pang tuntun ji ahiuve ti hi chaten isuhmil peh lou diuvin aphai. Insung genthei hahsatna ho jeh in jong lungneona le kisunlelna nem hinan aum ji e. Hijongle hao le chun khamna thei thil ho a jong nangol khah thei ahi jeh a, Pathen in eigeldoh jing nante tia nahaosah lou jong himai thei ahi. Nei le gou, sum le pai ning lhin jeh a insunga hi kipana le lungmonna hi mo um um jeng ahi deh poi ti hiche thusim a kona hin mudoh thei in aume. Seinom tampi um jongle tuni kho a din hichen a hin ana chai taute. Lunglut tah a thusim abul a kona achaina gei hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e, kakipah e.